Ja, moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Südhemmern. Nich Südhemmern, ik hebb letztens in de sehn, dor hebb ik wedder Hemmedaal seggt. Un Hemmedaal is ja Sahanter. Also, dat is, dat wi Blödsinn. Wi speelt hier op de Südhemmern 7.0. Ja, dat hier is 'ne ne'e Sitzung. Op Pingstmaandag hier teken ik dat op, namiddags. Un ja, wat hebb ik vandaag vör? Vandaag will ik jetzt eerstmal hier sehn, dat ik miene Raffinerie wedder togange krieg. Ik bruuk dringend wedder Sprit, mien Sprit geiht to Enne. Wenn miene Sojabohnen nich utriekent, reicht, riekt. Wenn ik nich genoog Sojabohnen hebb, segg ik mal so, mutt ik noch en Feld döschen. Wenn ik genoog hebb, hebb ik vör, Gras to meihen, dormit ik miene dree Fermentierer dor von de Südhemmerner Fermentierungs GmbH togange krieg. Mais hebb ik in'n Moment noch nich. Dat is noch nich so wiet. 35. Ja, dat löppt ja hier. So, jetzt mutt ik eerstmal sehn, dat ik mien Smusetrecker wedder finn un denn leggt wi los. Dor steiht he. Bottenswatt. Oh Gott, egentlich müss ik mi ok üm Veeh kümmern. Aver dormit wacht ik noch. Dat is ja nu 18, egentlich do ik mi ja immer üm 17 Uhr üm Veeh kümmern. Nu besörg ik mi eerstmal en groten Hänger, wiel mien Oplegger un de Zugmaschien hebb ik ja verköfft. Wiel wenn ik nu dissen groten hier hebb, denn bruuk ik ja keen Dings mehr. De hebb ik hier achtern stahn. Oh, wacht, eerst will ik aver mal even wat anners maken. Eerst will ik mal even wat anners maken hier. Miene Kollegen sünd hier doch ok all irgendwo an Arbeiden. 33 is een togange hier. Dor eerstmal op 34. De mal even togange maken hier. Oh, alle wieder geiht. So. Un denn de dor ünnern. Wo hebb ik de denn sehn? Du steihst dor. Aver du schienst fertig to ween. He is fertig. Sauber. Du büst op Feld. Wo büst du denn överhaupt togange? Du büst op 33 togange. 33, jetzt mutt ik mal kieken. 33. 33 warrt denn grubbert. Ik weet, bi de Seimaschinen bruukt man egentlich nich mehr grubbern, wiel dat ja direkt Seimaschinen sünd. Aver ik do dat trotzdem. Denn warrt de Bodden ok besünners löss un ja. Ach nee, dat is ok al na 6. Ji hebbt Fieravend, ne? Ja, wenn Fieravend is, ja, dat is goot, denn is Fieravend. Mutt verkehrt ofdreiht. De Kolleeg is ok al siet vanmorgens üm 7 Uhr togangen. Un wenn de seggt, Harm, is Fieravend, denn is Fieravend. De hett denn ok al bold 10 Stünnen. Över 10 Stünnen hett de al. Ja, hier hucket weer. Ik glööv, ik hebb de Koort doch en beten, ja, dat is, wenn man nich weet, wo man hen will. Doch woll en beten to vull smeten hier, wa? So, eenmal in de Wäsch, dat Dings. Oh, gifft weer Mecker. De is noch gor nich an vörbi, is al schon. So. Ach, vörn will he ok ja noch mal fort. So. Eenmal vörn. Köönt wi dat ok mal von anner Siet wiesen? Von hier so. Ah. Ja, denn hett de Kolleeg et schafft. De hett vandaag ok stramm dörlopen. So. Adios, amor. So. Hier drin. Ganz von achtern an de Wand. Ganz na achtern an de Wand. Dat is nich ganz na achtern an de Wand. Aver ik mutt. Ja. Jetzt nich so lang rumtüdeln. Hier de tegen, weg. So. Dat weer dat. So, du musst hier rin. Oh. So, un tschüss. De anner is noch ünnerwegens. Op 34. So, denn snapp ik mi jetzt een von den Hängern. Na kumm. Jupp. So, nu löppt wi flüssig, ne? Hier, jetzt stuukt ok op 'n Hoff nich. Un wenn nur en ganz beten, dat is immer ünnerscheedlich, also. Ik weet manchmal echt nich, wo dat dran liggt. Ik mutt jetzt seggen, ik hebb nu miene, hier Festplatte oprüümt hier op 'n Rekner. Also dor weer doch ziemlich wat dörchenanner. So, R. Ik bün dor doch op, oh, ik bün doch gor nich op, ey. So, jetzt aver. Wi bruken Gas nich. Moment, jetzt mutt ik aver eerst mal wat kieken. Torügg, wacht mal. Ik mutt mal even wat kieken hier. Ik kunn ja ok op mien, ik hebb ja Wo is denn hier de Raffinerie? Dor. Oh, ik hebb dor ja gor nix in. Hier, nu hett he doch stuukt. Raps, Sünnenblömen un Sojabohnen. Ah, goot. Aua! So. Hau vull dat Wark. Bietje vörne anfangen hier. Ik weet jetzt ehrlich geseggt gor nich, woveel dor ingaht. 40.000? na vörn kieken. Herrjesses, dor sitt so Gewicht in, du. Oh, seht ji dat hier, wie de antrecken mutt jetzt? Ik bün nu eerst dran. Ja, wenn ik jetzt foorts nich genoog Sojabohnen in Bunker hebben sull, denn nehmt wi dat Feld hier noch mit. Ik hebb dat Wark hier al stahn. Wo mutt ik denn nu endlich hen? Ik glööv, ik mutt hier rünner. Ik weet dat gor nich mehr. Nee, hier bün ik verkehrt. Wo is de olle Raffinerie? Is de hier ümbaut worrn? Ach, ganz baven is de. Ach so. Ja. Hier kann man dreihen. Ba, ba, ba. So, denn geiht hier wieder. Oh, hier is ok noch Soja. Oh. Stimmt, hier is de Raffinerie. Dor mutt ik hen, genau, nu weet ik weer. Raps weer ganz achtern. Nu glööv ik. Hier weer. 11 %. Woveel is dor denn nu in? Dat verklaart 40.000 geiht drin, also goot. Ah, kloor. So. Oh. Komisch, hier. Ah, hier. So. Ach, ik mutt eerst mal ofkippen, den Rest. Hä? Hopentlich erwisch ik den jetzt. Ik fohr jetzt blind op den Trecker dor. Bingo. Jetzt kummt de annere dor. Of ik den ok krieg? Ah, nee, ik hebb em noch nich. Ups. Ja. Ja, noch Schieter geiht doch woll nich, wa? So, Raps harrn wi drin. Denn kaamt nu ja de Sünnenblömen. Raps harrn wi. Sünnenblömen. Kriggt man de woll op 40.000? Glööv ik nich, wa? 90 %, na goot. Drin blifft sowieso en Rest. So'n Dosierer weer ja nich verkehrt, ne? Dat man genau seggt, hier, ik will 40.000 hebben. Denn füllt de 40.000 of. Aver allens köönt wi ok nich hebben. So. Oh, oh. So. Jetzt kummt de Sünnenblööm dran. Wo stünn de denn? In de Midde? Raps. Nee, dat mutt dat eerste Fack ween. Oha. Mann, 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 Mann. Wieso steiht dor egentlich al Zucker? Ik heff doch noch gor keen Zucker produzeert. Jep. So, denn mööt wi jetzt noch de Raps hebbt wi hatt, Sünnenblööm, jetzt kummt de Sojabohnen. Aver ik glööv, dat langt. Denn do ik dor aver foort wat weniger in. Denn maak ik dat bi 39.000 Sluss. Jupp. Wo wull ik denn nu woll hen? Ach, dor wull ik hen. Wull ik so. So, jetzt bruuk wi Sojas. Hopentlich. Sünnenblömen. Un, oh, dor ok, aver ganz knapp hebbt wi genoog, ne? So. Mutt ik bloots oppassen, dat bi 39 un poor Zerquetschte Sluss is. So, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39. So, ik will de ja foorts nich noch mal utkippen möten. Lalalala. So. Denn köönt wi den nächsten Deel anfangen to meihen. Nee, eerst will ik noch na de Kaje kieken. Dat kummt eerst noch, genau. Dor rintofohren is, glööv ik, en beten, wacht, ik kann dat ja mal versöken, wo dat funktioneert. Of ik dor goot weer rutkaam. Hier is Water. Hier worrn, glööv ik, Röven ofladen. So, ik mutt jetzt na de Midde. Dor mutt ik hen. So, ja, un wo is denn de Trigger hier? Ik heff de Sojabohnen op. Hallo. Wieso warr ik de Sojabohnen nu nich los? Vull is de noch lange nich. Oh, de Axion 900 hett siene Arbeit ok daan. Denn hett de ok Fieravend. Oh. Ik heff noch lange nich Fieravend. So, de Trigger zeigt de an. Nu geiht dat, komisch. Wenn ik doch vörwärts opfohr, denn gung dat nich. Ja, so, un wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder harr wi dat al weer maakt, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 17 op de Südhemmern spööl. Oh Mann, dat is en ganz fein langet Ding worrn hier. Heff ik aver keen Tiet för daan. Na ja, egal. Wi seht uns denn. Bet mörgen. Winke.